fell-awen, merḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Dima akken nemsaɣ tannumi yid-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, tadwilt n ddin d tcerɛit i d-yettɣenna ɣur-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Dima ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Ad nruḥ i tṣebḥit-agi yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k. Merḥba yes-k, sslam ɛlikum. Sslam. Alhamdulillah, mi teḥliḍ. Allah iɛezzek. Merḥba yes-k imi telliḍ gar-aneɣ, ar deqqal ad d-terreḍ ɣer iseqsiyen ad d-yawḍen ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel amenzu. Ar xir. Fatiḥa. Fatiḥa, ar xir a Fatiḥa. Axir lɛafiya, xir. Anɛam, am d-isem. A ccix, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, nekkini lliɣ xeddmeɣ. Mbeɛd xedmeɣ deg umkan i xedmeɣ waḥed snin, mbeɛd tura xellṣeɣ lwecṭa deg wayen jemɛeɣ la banque. Akken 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 akken, donc, snin mbeɛd ffɣeɣ-d, cmi lxedma i d-yeqqaren ɣur-s. Mbeɛd mi semdeɣ 40 melyun. Mbeɛd, deg le temps, d waḥed 10 snin i d-serseɣ la banque, c'est soit 10 snin, mbeɛd jamais serseɣ, jamais kkseɣ des intérêts, jamais kkseɣ lfayda mi xedmeɣ, ur ẓriɣ ara amek, mačči zeɛma ṭṭmeɛ, neɣ ẓriɣ amek ara xedmeɣ, bɣiɣ ad ssfehmeɣ 10 snin, mazal ma lweqt i d-tekkseḍ, ma tekkseḍ ɛacur, ma ad tekkseḍ, wa qqaren ad tekkseḍ, wa qqaren ad tekkseḍ, tekkseḍ yiwen n lɛib. Naɛam, yerbeḥ. Nɛam, ur nefhim ara aseqsi wis sin-agi, ɛawed-it-id ma ulac uɣilif. Ma testenjiḍ, ma testenjiḍ, ad tenneḍ lwuḍu. Ma yeǧǧuz, ma tessardeḍ akk ad testenjiḍ, ad k-id-tucin akk waman, bien sûr, tessardeḍ akk ifassen daxel bucci-agi, wid iqqaren ilaq ara ad tmesḥeḍ, ilaq ad teqqneḍ kan i teḥḍiḍ. Yerbeḥ, nefhem-d aseqsi-nnem. Ṣaḥa ccix, Rebbi leɛmer-ik, mission-agi, tǧazi Rebbi s lxir. Incallah. Amin, ajmaɛin. Ajmaɛin, incallah. Asiwel nniḍen, Nadia, lxir. Lxir, lxir, ajmaɛin, lxir. Nadia, aql-akem yid-m akked ccix Burbiya, ma tebɣiḍ ad tseqsiḍ. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Nekkini d Lqelɛa. Allah ibarek. Wa seqsiɣ, nesɛa amɣar, yesserwa-yaɣ-t. Amek? Yessufeɣ-d deg uxxam, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, xas yella yessufeɣ arraw-iw, yettlaɛib-nni, nekkini akked wergaz cwiya. Nniɣ-as akka tlaɛiɣ, neɣ yettagad ad yi-d-iḥseb. Yerbeḥ. Yerbeḥ a weltma. Wagi d aseqsi-inem, d ayagi. D aya. Ma d-tesleḍ i tayri tettawi n ṛṛadyu. Qqim-d yid-neɣ. Tanemmirt ɣef usiwel-inem. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Dima yid-wen i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen, akka arma d ttnaṣfa n wass akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i tṣebḥit-agi n lmendad. Nesɛa Remḍan yid-neɣ, ɣer lxir. Remḍan. Naɛam. Xir a Jmal, merḥba yes-k. Axir fell-awen. Xir. Aql-ak akked ccix, ma bɣiḍ ad tseqsiḍ. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Naɛam, dayem. F winna-s, at leɛcur. Leɛcur, aha. Bnadem, ilmsed yesɛa l'euro. Yesɛa ilmsed 1000, 2000, 3000 euros. Amek ara yexdem leɛcur? Ma s leḥsab n yidrimen akken swan i lbanka, neɣ akken i swan akka berra. Marché parallèle. Wagi d aseqsi-inek a gma? Anɛam. Yerbeḥ, ad d-tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Werdiya. Allô. Axir. Merḥba yes-m a Werdiya. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Ma ulac uɣilif, zemreɣ ad seqsiɣ ccix? Aql-akem yid-s a weltma. Mdi-tt. Ɣef leɛcur kan. Aha. Argaz-iw asmi d-telḥeq tɛacurt, yufa-t lḥal ur izmir ad iɛcer imir-nni. Après, est-ce que yezmer ad iɛcer tura idrimen-is? Acḥal yesɛa? Acḥal yesɛa? Anɛam. Yesɛa 100 millions à peu près. D'accord. Tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ, qqim did-neɣ, Sawin Radio. Ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44. Dima yid-wen ɣef lmujin n Radio n Tizi Uzzu, tadwilt n tcerɛit d ddin, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Nesɛa Zakiya. Alo. Lxir, Zakiya. Lxir fell-awen, bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi i ccix-nni, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s a weltma. Ssineɣ belli nekkini sɛiɣ aqcic. Allah ibarek. Umbeɛd, Allah yesselmek, umbeɛd ussan-nni asmi i d-akuciɣ akkenni, llan aṭas les problèmes, umbeɛd ccɣel toute la, aseggas-nni yakk kamel les problèmes deg uxxam, akka, akka. Umbeɛd nekkini gguleɣ, nniɣ-as plus jamais ad uɣaleɣ ad sɛuɣ dderya. Nniɣ-as ukan asmi ad d-rnuɣ dderya, yaɣ lḥaǧa. Tura chaque fois ttxemmimeɣ ɣef lḥaǧa-nni. Mi s-nniɣ zeɛma ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ, nniɣ, ɛahdeɣ Rebbi, nniɣ-as belli ur ttuɣaleɣ ara, parce que j'avais aṭas, aṭas les problèmes. Di leɛnaya-k, ma ur d-rraf useqsi-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ncallah. Qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tiririt. Sslama ɛlikum. Ssawleɣ-d la dernière fois. Sslama, axir. Axir a Zahya. Ma question-inu. Yerbeḥ a Zahya. Alo. Alo. Am d-nsel a Zahya, lxir. Alo, lxir zman, lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Tesɛiḍ aseqsi a Zahya? Yerbeḥ, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. Anɛam. Sɛiɣ une somme d'argent di la banque. Nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ ad fkeɣ zzakat fell-asen, mais kul ass d imerẓan akk urgaz-iw. Inem idrimen-agi. Yugi ad fkeɣ zzakat, nekkini bɣiɣ ad fkeɣ, mais netta yugi. U bɣiɣ ad m-d-steqsiɣ aseqsi nniḍen daɣen, ma ulac uɣilif. Ay, semmeḥ-iyi, idrimen-agi. Yiwet la personne, une personne intime, yeɛni ɛzizen mliḥ, mliḥ fell-i. Texdem-d ccahadat zzur. U ccahadat zzur-nni i d-tcehhed texleq-d les problèmes imeqqranen. Ur ẓriɣ ara amek ara texdem. Semmeḥ-iyi kan a Zahya, qbel ad truḥeḍ, idrimen-nni inem, d ayla-m? Llan wigad-iw, llan wigad-is netta. Xelḍen. Safi necrek, sɛiɣ nekkini lkunt deg yiman-iw. Donc netta iṣurdiyen-is yessers-iten ar ɣur-i. Nekkini daɣen iṣurdiyen-iw serseɣ-ten, safi on a fait un compte, un seul compte. Mais nekkini, mais la somme tameqqrant inu nekkini. Bɣiɣ ad fkeɣ zzakat, mais yugi. Nniɣ-as ad fkeɣ seg umur-iw nekkini, yenna-k non. Yenna-k jamais, yenna-k ça va créer des problèmes nekk akked-m. Yerbeḥ a Zahya, ad tesleḍ i tiririt ttawin ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Nesɛa dima iseqsiyen-nwen. Nesɛa Ǧamila, lxir a Ǧamila. Xir fell-awen. Xir a Ǧamila. Ma ulac uɣilif ad hedreɣ akked ccix? Anɛam, aql-ikem yid-s. Alo? Alo, am nsel, anɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Nekkini, Ǧamila Kat Dwala, tin i d-isawalen abrid iɛeddan. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a ccix ɣef yiwen tɣawsa akkenni, deg tin akkenni mu yemmut mmi-s. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef yiwen lumuṛ. Iceṭṭiḍen i swis yemmut, steqsaɣ yiwen n ccix n lǧameɛ, yenna-yi ur ilaq ara ad ten-tjemɛeḍ, ur yeǧǧuz ara ad ten-tjemɛeḍ iceṭṭiḍen i swis yemmut akken uqcic-nni. Axaṭer-nni iceṭṭiḍen-nni ur zmireɣ ad ten-ṣeddqeɣ, ayen nniḍen ṣeddqeɣ-t akk fell-as, ma d iceṭṭiḍen i swis yemmut ur zmireɣ ad ten-ṣeddqeɣ, xaṭer wacu ad ten-yersen. Ččuren d idammen, xas akken ur aden, mazal iṭac idammen, jemɛeɣ-ten akkenni, ama d tamayut-nni tefla terṣaṣt-nni, jemɛeɣ-tt akken, ama d libaskiṭ-nni, ama sɛan idammen, xas akken ur aden, mazal deg-sen idammen. Tura jemɛeɣ-ten, ur bɣiɣ ara ad ḍeggreɣ, ɣaḍen-iyi. Steqsaɣ-d yiwen n ccix n lǧameɛ, yenna-k ur ilaq, ur yeǧǧuz ara ad ten-tjemɛeḍ, mi sɛan idammen, ad ten-tjemɛeḍ deg uxxam. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, d targit. Est-ce que tura, ma d-ibda ɣef ulaxert, ma k-d-yini awal i targit, est-ce que yeǧǧuz ad tamneḍ neɣ ur yeǧǧuz ara? Yerbeḥ. Ǧamila, ad d-yefk Rebbi ṣṣber. Ya, nɛam, nefhem-ikem-id a Ǧamila. Weltma, yak, bqa ɛla xir a ccix. Bqa ɛla xir, ruḥ di laman. Ṣaḥit. Di laman. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, Kahina dagi di Tizi Uzzu, lxir a Kahina. Kahina. Axir fell-awen. Axir. Axir lɛafiya, axir. Allô, oui, axir. Ad d-nsel a Kahina. Axir. Nekk Kahina si Tizi Uzzu. Allah ibarek. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad hedreɣ akked ccix, ma ulac aɣilif. Akken yid-s, ma ulac aɣilif a Kahina, semmeḥ-iyi kan, sexsi ṛṛadyu qbel ad d-thedreḍ. Yerbeḥ, yerbeḥ. Nɛam a ccix. Nɛam, axir lɛafiya, am nsel. Muqel a ccix, nekkini aql-iyi sɛiɣ problème akked wergaz-iw. Ad t-ifru Rebbi, ncallah. Acḥal ayagi yid-s, umbeɛd ur nesɛi ara dderya. Ṣafi 9 snin ayagi. Umbeɛd imir ukan ttdawiɣ cwiya nekkini, découvriɣ-d belli d netta i yesɛan problème. Umbeɛd yugi ad idawi. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ɛyiɣ, je veux demander le divorce. Est-ce que iǧuz neɣ iǧuz ara di ddin? Nekk axaṭer ilaq lḥaǧa iɛeddan min bab ddin, parce que nekkini ttẓallaɣ. Nekkini ḥemmleɣ ara leḥram, ur ḥemmleɣ ara lbaṭel neɣ lḥaǧa. Tura ini-yi d acu ilaq ad xedmeɣ, xaṭer yebna ṣṣeḥ aql-i dégoûtée, kerheɣ iman-iw, bɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw, ɛyiɣ. Ccfa, tefka Rebbi leɛqel a Kahina. Kahina. Oui, nɛam. Tselḍeḍ-aɣ-id, atan dagi ccix ad d-yerr ɣef iseqsiyen-im, ilaq ara tuffɣa n leɛqel. Ṣaḥit. Daymen llant tifrat. Daymen llant tifrat. Ẓriɣ ma huwa ḥukm si je demande le divorce. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, bɣiɣ ad ruḥeɣ, dégoûteɣ deg-s. Il fait aucun effort pour moi. Ur yecliɛ ara, ur yebɣi ad yeṭriti, ur yebɣi. Nekkini ɛyiɣ, bɣiɣ. Ini-as-d ma huwa ḥukm ddin. Nɛam, tura ad d-tesleḍ, ncallah, tiririt, a Kahina. Tanemmirt a Kahina, nesla-d i tiɣri-inem, tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen si Buzgan, lxir. Lxir. Wiza, merḥba yes-m a Wiza. Lxir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir a Wiza. Nekkini bɣiɣ ad ken-steqsiɣ ɣef temsalt beṭṭu tmurt. Ma ulac uɣilif, ma zemreɣ berra usiweḍ. Ulac uɣilif. Axaṭer nit tuɣ cceɛb aṭas, baba d amɣar mliḥ, yerwa lḥif, beṭṭu tmurt akked warraw-is. Ur yessufuy ara ixef-is. Yerbeḥ, yerbeḥ a Wiza. Mbeɛd ad teqlib acḥal ayagi, nnan-iyi-d izmer bu yezri ad ken-iɛawen, neɣ bu Rebbi, neɣ ma ulac uɣilif, berra usiweḍ, ad wen-d-ḥkuɣ, neɣ anwani. Wiza, ur gezzem ara, qqim-d yid-neɣ berra usiweḍ. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt, ar deqqal ad nkemmel isawalen-nwen, meqbel ad nsali tadwilt qbel ttnaṣfa n wass. Aṭas isawalen d-iwwḍen. Ad d-nernu Jeǧǧiga meqbel ad nuɣal ɣer tid. Jeǧǧiga. Lxir fell-awen. Lxir a Jmana, lxir, merḥba. Lxir a ccix. Lxir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ tlata iseqsiyen. Anɛam, amezwaru. متى يكون الكلام نميمة؟ Ya tura ma d-tcetkiḍ f win i k-ixedmen lhemm, par exemple, lḥaǧa, mbeɛd tenniḍ-as i wayeḍ. هل يعتبر هذا نميمة أم لا؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني، أعيش مع شخص، أعيش yid-s, أساء إلي. ومن بعد، من كثرة، ومن بعد beɛdeɣ fell-as, بعد سنين، yuɣal-d ɣur-i. عاش، ولكن nekkini ttarraɣ-as السيئة بالحسنة. Meɛna deg wul-iw mazal lɣiḍ-nni i ixeddem. Ya tura, xedmeɣ lxir neɣ سيئة؟ Voilà. ثانيا، السؤال الثالث، بناء منزل. Bɣiɣ, ur sɛiɣ ara axxam, ɛiceɣ, c'est un logement de fonction. Umbeɛd bɣiɣ ad bnuɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ lqerḍ fi lbank. Ya tura lqerḍ-agi من البنك بفائدة يعتبر لي ur ilaq ara, madam tella riba, أم لا؟ شكرا. تسلم. جزاكم الله خيرا. آمين أجمعين. Ad nruḥ ad nerr ɣer iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen qbel, dɣa nebdu s Fatiḥa i d-isawlen si Friḥa. Asiwel-ines amezwaru ɣef yidrimen, 10 snin-agi tessers di lbank idrimen-is ɣef les intérêts, tenna-k amek ara xedmeɣ. Kagi nefhem aseqsi-ines. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Nedɛu Rebbi wakken ad d-yefk lixlaṣ di tedwilt-agi, ncallah. U ad ncekkeṛ wigad-agi akk i ɣ-d-yesteqsayen ɣef lumuṛ n ddin neɣ ddunit, i wakken ad walin, yeɛni, tamuɣli tcerɛit deg iseqsiyen-nsen. Tamezwarut, yeɛni, Fatiḥa testeqsa-d ɣef tamsalt, yeɛni, aṭas n temsal, yeɛni, i d-yusan ɣef leɛcur. Ma nwala akka zakat, neɣ les intérêts, neɣ. Aṭas iseqsiyen. Aseqsi amezwaru-ines, tenna-d, yeɛni, tessers idrimen di lbanka. Rennun idrimen, effectivement, ɛla ḥsab, yeɛni, un taux d'intérêt, irennun kul, yeɛni, aseggas, tesɛiḍ un pourcentage akken i yernan, ɛla ḥsab acḥal i tesserseḍ deg idrimen. Idrimen. Tamezwarut, idrimen i yernan, ilaq ad t-tekkes, amek i d-nnan imusnawen, wagi bil ijmaɛ ar ɣur-sen, ad t-tefk i widak, yeɛni, ixuṣṣen, neɣ pour des intérêts, yeɛni ad d-yuɣalen nnfeɛ-nsen ɣef lumma. Akka, ama d iberdan, ama d kra, yeɛni, tɣawsiwin ad d-yuɣalen ɣef lmanfaɛa n taddart, neɣ lmanfaɛa n imdanen. Ula qqara nettat ad ten-tawi, ad ten-tessexdem iman-is. Wagi ur iǧuz ara. C'est des intérêts, wagi ttafqen lɛulama, ilaq ad tekkes. Ma yella tessers 40 melyun, amek i d-nenna, rnan, ad d-nini, rnan 5 imelyunen, neɣ 10, neɣ 20, widak-agi ur ilaq ara ad ten-tessexdem nettat. Ad ten-yessexdem widak ixuṣṣen. Imeɣban, imeɣban ma yessexdem-ten, ḥwaǧen-ten, ulac ad ččen, ugad-agi ma tefkiḍ-asen ayen iḥerrem Rebbi, iǧuz. Axaṭer ugad-agi qqaren-d lɛulama, tenna-d ḍarura, d ḍarura i ten-yewwin ar wannect-agi. Ula kan ad yaker yiwen yelluẓ, ur s-tgezzmeḍ ara afus-is, axaṭer wagi ixuṣ, d ayen, yeɛni, d lexṣaṣ, d laẓ i t-yewwin ar wannect-agi, ur yesɛi ara nniya wakken ad ixalef, yeɛni, ayen i yerra Rebbi d tilisa. U ɣef wannect-agi, wagi ilaq letma-tneɣ Fatiḥa ad t-tefk, ad t-tessufeɣ i wakken ad tessizdig idrimen-is. Axaṭer les intérêts neɣ zzakat, leɛcur-agi, ar imusnawen d lewsex, d lewsex deg idrimen, ilaq ad t-tekkseḍ akkin, ad tessizdigeḍ. D'ailleurs, qqaren-as ad tessirdeḍ idrimen-ik. Ad tessirdeḍ. Amek ad tessirdeḍ? Ad tekkseḍ ayen yumsen. Ɣef wannect-agi, Nnbi ucbiḥ asmi i s-nnan keččini tettawiḍ zzakat, yeɛni, iǧuz ad k-nefk zzakat, ini-as ala. Ur iǧuz ara, ukan ad qqimeɣ i laẓ, ur ttawiɣ ara leɛcur. Wagi d zzakat, wa ma baluk ɣef les intérêts, c'est plus grave que ça. Ɣef wannect-agi, tagi d tamuɣli tcerɛit, ad tekkes akkinna, ad tessizdig idrimen-is, ad tawi kan ayen i tessers. Tanemmirt, Ccix, nessaram tesla-d. Aḥric wis sin useqsi-ines, tenna-k ɣef luḍu, ma tessenǧiḍ neɣ tessirdeḍ akka deg aman-nni, Tura, yella lḥadit i d-iqqaren belli, yeɛni, ma yessired yiwen, ma d-yaɣ luḍu, ma l'isbaɣ fi lwuḍu. D'ailleurs, l'isbaɣ-agi win yettweḍḍayen aṭas, d lɛalama n liman. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Ala lmumen i iḥemmlen ad itweḍḍa. D'ailleurs, asmi yenna-yasen yiwen ubrid Nnbi ucbiḥ, yenna-yasen: ألا أدلكم ما يكفر به الخطايا، ما يكفر الله به الخطايا. Ad wen-d-wariɣ acu s wacu Rebbi yettsemmiḥ, yeɛni, i tuccḍiwin, lmaɛaṣi n lejwariḥ, lfelṭat, s wacu yettsemmiḥ Rebbi, lfelṭat, lɣelṭat, ddnub, s wacu yettfasi ddnub. Nnan-as: بلى يا رسول الله, ini-aneɣ-d. Yenna-yasen-d من بينه, yenna-yasen-d: كثرة الخطى إلى المساجد, wigad yettruḥun ar leǧwameɛ, wigad yettẓallan ṣalat lǧamaɛa. Yenna-yasen-d: وكذلك الوضوء على المكاره، إسباغ الوضوء على المكاره. إسباغ الوضوء على المكاره, aṭas ur fehmen ara lḥadit-agi, nwan belli ma tettweḍḍay aṭas iberdan. Mačči d wagi, d luḍu. Lmeɛna-ines, ad itweḍḍa yiwen ula anda, yeɛni, yella lḥaraǧ, d asemmiḍ, matalan, yella, yeɛni, macaqqa, walakin ad itweḍḍa. Kini kan d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad tweḍḍaɣ, maɛlic, nekk ad tweḍḍaɣ. Yettḥafaḍ, yettḥaraz luḍu-ines, wagi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, Rebbi ad s-isemmeḥ ddnub-ines. D wagi i yellan ɣef luḍu. U yella lḥadit nniḍen i d-iqqaren belli, yenna-yasen yiwen ubrid, Nnbi ucbiḥ, yenna-yasen: twalam luḍu-agi am yiwen wasif. Asif, yenna-as, ukan yiwen, asif-agi yumes akkagi, ad ittekkes kul ass, yal ass, ad ittekkes ayen yumsen deg-s, xemsa iberdan. Ayen yumsen daxel, ad tekkseḍ xemsa. Yenna-as: est-ce que, هل يبقى من درنه من شيء؟ Est-ce que ad yeqqim lewsex? Nnan-as: لا يبقى من درنه شيء. Xemsa iberdan yal ass. Ad tessizdigeḍ keččini asif. Xemsa iberdan يوميا. Nnan-as: لا يبقى من درنه شيء يا رسول الله. Yenna-as: فكذلك الوضوء. Akkagi, lwuḍu, ṣṣalawat, akkagi, yiwen ma yettweḍḍa, ad yettẓalla, ad yessizdig iman-is. Ɣef wannect-agi, yella yiwen lḥadit nniḍen i d-iqqaren kul, yeɛni, yal tiquddirin n waman ad d-iṣubben akkenni, ama s wudem-ik, ama s ifassen-ik, Rebbi yettsemmiḥ ddnub s yis-sen. Tura ma yella yemseḥ yiwen, maɛlic, ula ma yemseḥ, Rebbi sebḥanu yekkes-as ddnub, axaṭer yerra-d, neɣ yuɣ-d luḍu. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ ad nadi timeqla anda i d-tenna tesɛa u ciṭ n wugur akked umɣar-is, nek dderya-inu ihedder yid-s, nek Ma tkukra ad tenṭeq ar ɣur-s, ma ulac ad tt-id-yerr. Tura, bac ad k-yini yiwen, ur ilaq ad thedreḍ akked yiwen, ilaq ad thedreḍ akked yiwen. Ur ad tgezmeḍ. Wagi xaṭer-nni ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, ur nezmir ad s-nini, madam wagi d win n dir, ur hedder yid-s abadan. Nnbi ucbiḥ, ur yegzim ara ayen icudden akked ɛemmi-s, i ikefren. Wagi mačči kan d ayen n dir i d-iqqar, ikfer, iqqar ur ttamneɣ ara s wacu tumneḍ. Mais عامله بالتي هي أحسن. Illa au contraire, ittruḥu ar ɣur-s, iqqar-as: يا عماه، قل لا إله إلا الله. Ini-d Ṛebbi yiwen, amen s Ṛebbi, ini-k uneǧǧi-k, uneǧǧi-k, yeɛni tuneǧǧi-k tagi لا إله إلا الله, ad k-id-ssuffeɣ si times, yeɛni ur yegzim ara iẓuran akked-s, nnbi ucbiḥ. Wagi d win ikefren. ما بالك yeɛni yiwen izɛef neɣ yesɛa lkarakter cwiya yewɛer, ula bed ma yimɣur, ilaq ad neṣber fell-as. Ilaq ad ixeṣṣer cwiya lxaṭer, wagi iban, xaṭer-nni ad d-ittmekti, mara ad d-ittmekti ad yeǧǧ ddunit, mara ad d-ittmekti ad yeǧǧ cci-ines, mara ad d-ittmekti ad yeǧǧ dderya-ines, mara llan lumuṛ i t-yettqelliqen, ad yennuɣni, ad yuɣal ad yeḥzen, c'est tout à fait logique. Donc, axeṣṣar-agi, ala win yesɛan liman meqqer mliḥ mliḥ, lɛulama, imusnawen, ṣṣalḥin, widak-nni ttimɣuren, rennun di leɛqel, rennun di kada, wigad-agi, c'est une exception, c'est une exception. Walakin, acu d-nini, yiwen ad iṣber, u yesɛa lajer. Ad iṣber akked amɣar, amɣar d amɣar d lbaraka. Ula lɛulama qqaren belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yenna-yasen, yenna-yasen, ilaq ad tqadreḍ amɣar. Yenna-k ذو شيبة, ha, win icebden, ccib bda ad teffeɣ fell-as, ilaq ad tqadreḍ. ترحم الصغير وتوقر الكبير. Wagi amr waḍeḥ, surtout tili-yas. Amɣar-agi ad teṣber, tesɛa lajer. Ad tehder ayen ilaqen kan. Wagi amr waḍeḥ. وقولوا للناس حسنا. Ṛebbi iqqar-d: وقولوا للناس حسنا. Inim-d awal aẓidan. الكلمة الطيبة صدقة. Inim-d awal yelhan, awal aẓidan, awal yeɛni yessekcamen lferḥ. Wagi cukkeɣ ara yiwen atan ur tzeɛfeḍ abadan, au contraire, ma yezɛef ad yuɣal ad k-iḥemmel, et ainsi de suite. Ur yettkettir ara yiwen awal akked yiwen i yeẓran belli ireffu aṭas, et ainsi de suite, ur ilaq ara ad tessufɣeḍ urfan-ines akka. Tura c'est des caractères wigad-agi, lɛebd meqqer di leɛmer, ilaq ad t-nqader, ilaq ad neṣber akked-s. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ arma d Remḍan i d-iseqsan ɣef lɛecur, ɣef idrimen-agi nniḍen, l'euro, akka i k-d-yenna, ini-k-d ma d ɛecra ɣef ayen ad d-tessufɣeḍ di lbanka neɣ Tura, ilaq ad nẓer aseqsi-agi icudd ar ubeddel, amek i ten-yettbeddil. Tura netta ad ten-ibeddel. Ma yella ibeddel-iten, amek i qqaren akkagi tura, lbanka. Wakagi i ilaq. Nehḍer-d fell-as-agi, nenna-d d tamsalt n tadamsa, l'économie, ilaq normalement tili en règle. En règle, meɛna-ines ilaq idrimen ad kecmen ar lbanka. Iwakken ur yettili ara unqar, kul yiwen ad izzenz amek i yebɣa, kul yiwen amek, yella un taux acḥal ad t-ibeddel, ama 12, ama 13, ama ad ten-ibeddel ar lbanka, mbeɛd ɛla ḥsab acḥal i d-iffɣen, ad izekki. Ma yella tura d yiwen ibeddel-iten déjà, ma yella seqsi ibeddel-iten di berra, ad iwali acḥal i yesɛa, yeɛni n ddinar, ma yella wwḍen nniṣab, nniṣab n useggas-agi i iɛeddan, c'est 39 525 000, c'est arrondi, nezmer ad d-nini 40 millions, win yessawḍen 40 imelyunen, neɣ ddaw cwiya, amek i d-nenna, 39 milyun akked 525 alef, wagi ad izekki. Donc ad iwali ma yella ad ten-id-yerr ar ddinar, ad iwali ma yessaweḍ nniṣab-agi, ad izekki. Yeqqim-d tura, est-ce que ad ten-ibeddel di berra neɣ di lbanka? Lmuhim, anda i ten-ibeddel, ad iwali nniṣab-agi. Ad iwali nniṣab-agi. Dayma ad yuɣal ar ad yuɣal, xaṭer ad ten-ibeddel. Lukan i d-yenna, par exemple, aql-iyi kini ad zekkiɣ, ttɛiciɣ, ttidireɣ di Fransa. Din ad s-d-iniɣ en euro acḥal, 2000 et quelques euros, ad s-d-nini ɛla ḥsab l'euro. Ad iḥseb ɛla ḥsab l'euro, ad isuffeɣ l'euro. Ur isuffeɣ ara ddinar. Xaṭer yettɛici, yettidir akkinna. Ur ten-yettarra ara ar ddinar. Mais ma yella d yiwen, xelliṣen-t-id si Fransa ar Lezzayer, d la pension i s-d-ttaken, puisque ad ten-ibeddel, une fois ibeddel-iten, ad iwali acḥal yesɛa. Ma yella yesɛa nniṣab, u nniṣab-agi atan nniɣ-t-id, 39 melyun 525 alef, ad izekki ayen, yeɛni, i yeddipasan akk annect-agi, ad d-isuffeɣ s la règle de trois, 2,5%, kul 10 imelyunen ad isuffeɣ 250 alef, ad isuffeɣ, kul 100 melyun ad isuffeɣ 2 imelyunen d nnefs, akka ad ixdem une règle de trois, ad isuffeɣ ayen i ilaqen ad t-izekki. Tanemmirt, Ccix. Muḥemmed Werdiya, tenna-yak dima ɣef uzekki, ɣef zzakat, akka d-tenniḍ lɛecur, tenna-yak ma tɛedda tɛecurt, Ma imir-nni ur yewjid ara wergaz-is wakken ad yessufeɣ. Tamezwarut, zzakat-agi d lwajeb. D lwajeb, Rebbi qal: "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Suffɣem leɛcur. Aṭas n layat, ɛeddat 20 aya i d-yusan, ẓẓal, zekki, ẓẓal, zekki, ẓẓal, armi d-nnan lɛulama, wagi ركن من أركان, ur ilaq ad teǧǧeḍ. D tagejdit, d tigejda xemsa. Asmi d-yecreḥ Nnbi ucbiḥ lislam, yenna-d: "بني الإسلام على خمس." Yebna ddin lislami ɣef xemsa tgejda. Tamezwarut, ccahadatan, ad tcehdeḍ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wis sin-ik, إقام الصلاة, ad tesbeddeḍ, ad tẓalleḍ i Rebbi. Tis tlata, إيتاء الزكاة, ad tessufɣeḍ leɛcur. Si zik yella, ula Sidna Ibrahim, ɣriɣ lqissa-ines, Sidna Yeɛqub, tella zzakat-agi. Leɛcur si zik yella. Si zik ur t-id-yewwi ara ddin lislami, bac ad nẓer. Fa Rebbi yerna iɛekked-it, yerra-t, yerṣa-t daxel n Lqur'an, awal-is aneggaru, yenna-d ilaq yiwen ad izekki, wagi d tigejda n ddin lislami, ilaq yiwen ad isuffeɣ zzakat-agi, ma yella yesɛa ccuruṭ. Ad d-nini ukan di tamiwin. Tesɛa ccuruṭ. Zzakat mačči am tẓallit. Taẓallit ur tesɛi ara ccuruṭ. Ccerṭ yiwen yesɛa. Ma yella tesɛiḍ leɛqel. Tewwḍeḍ lbuluɣ, tewwḍeḍ, yeɛni tanefsit-ik tettwakellef i wakken ad tẓalleḍ, ad tẓalleḍ. Mi zzakat yesɛa ccuruṭ, ccerṭ amezwaru nenna-t-id, ilaq ad tessawḍeḍ un seuil. S tṛumit qqaren-as un seuil, nniṣab, tesɛiḍ nniṣab. S teqbaylit, c'est-à-dire azal n yedrimen i tjemɛeḍ. Ilaq ad tawḍeḍ ar yiwen n lmebleɣ, yiwen somme d'argent. Acḥal, kul aseggas tettbeddil. Talast. Tagi aseggas-agi i iɛeddan, 39 525 000. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad iɛeddi aseggas fell-asen. Ɛeddin ad izzi, ad izzi fell-asen, ad iḍewwer useggas ɣef idrimen-inek. Ma yella wigad-agi fkan-ak-ten-id ass-agi, ur tzekkiḍ ara. Ass-agi kecmen-iyi-d 40, 50 milyun, ur ttɛeccireɣ ara. Ad rǧuɣ, ad ḥesbeɣ ass-a, asmi ad d-yuɣal, am ass-a, wala acḥal sɛiɣ. Ma yella la somme d'argent-agi terna, kter n wacḥal i yellan, neɣ teqqim kan annect-nni, u tewweḍ ar nniṣab-agi, ad zekkiɣ. Wis sin. Wis tlata, ur ilaq ara ad yili yesɛa dduyun. Ilaq ad yesɛa ṭṭlaba. Ilaq ad tessufɣeḍ ayen i k-ttalasen medden. Une fois tessufɣeḍ, twalaḍ acḥal ad k-d-iqqimen. Wagi d ccuruṭ l-asasiya, idrimen kadalik ilaq ad ilin d ayla-k, ilaq ad ilin cerken. Amek ad d-yaweḍ ad teqsid dinna tameṭṭut akked urgaz-is, ilaq ad ilin d ayla-k 100%, mačči d ayen ad d-yuɣalen ar urgaz akked tmeṭṭut, neɣ dderya, neɣ lwarata, la. Ilaq kul yiwen ad d-iban ayen yesɛa, mbeɛd ayen yesɛa ay izekki. Ilaq ad yili ملكه الخاص. D ayla-s 100%. D ugad-agi, yeɛni, d ccuruṭ, nettat tenna-d ur tzekka ara waqila, la tesɛa 100 milyun. Akka. Argaz-is, ɣef wagi d-testeqsa Werdiya. Ɣef urgaz-is. Tenna-d acḥal i nna-k-d? Tenna-d, yeɛni, dépasse 100 milyun, yeɛni, yesɛa nniṣab. Donc, atan nenna-d ccuruṭ nniḍen. Ilaq ad yili zzin fell-asen useggas, wwḍen annect-agi, ilaq wagi ad izekki. Kul 39 milyun ad izekki fell-asen. Anɛam. Ɛawed-as-d amek ad zekkin. 39 milyun i d-tenniḍ useggas. Non, nenna-d belli ilaq ad dépassin d'abord 39 525 000. Ilaq, yeɛni, ḥawali 40 milyun. Tagi ccerṭ amezwaru, nettat tesɛa ccerṭ-agi, 100 milyun. Tis snat, ilaq ad yili yezzi fell-asen useggas. Ilaq ad ilin idrimen-agi ines, zzin fell-as useggas. Yal aseggas, ilaq ad ifhem yiwen, yal aseggas ad tzekkiḍ fell-as. Ad tzekkiḍ, ad tzekkiḍ, alamma ṣubben-d ar 39 milyun-agi. Xaṭi ma kien yiwen zekka yiwen ubrid, xlaṣ, abadan, abadan. Zzakat مرة في السنة. Yiwen ubrid deg useggas. Axaṭer fagi nenna ad d-iḍewwer fell-as deg useggas. Win ijemɛen 10 snin, win ijemɛen 10 snin, ad iwali 10 snin-agi nniṣab. Ilaq ad iwali d'abord nniṣab. Ad yesɛa nniṣab. Par exemple, ad d-nini 2010, yesɛa 10 millions, i lweqt-nni ilaq ad tesɛuḍ 20 millions, ur yettezki ara. 2011, yesɛa 30 millions, ad nwali nniṣab 2011, par exemple, ad naf 25 millions, ad d-nini ad izekki, ad d-isuffeɣ acḥal. Zzakat ur tɣelli ara. Amek i qqaren akka, d ddayn, ودين الله أحق أن يقضى. Lmeɛna-s d ṭṭlab ɣer Rebbi sebḥanu, ula ma yella iɛedda aseggas, sin, tlata, ad t-id-tjemɛeḍ, ad t-tessufɣeḍ. D ayla n lfuqara, n lmasakin, n imeɣban, n igujilen, ad ruḥen ar ɣur-sen. Nenna-d ilaq ad t-tessufɣeḍ. Tanemmirt a Ccix. Ad nruḥ ar Zakiya, akka i k-d-nenna, terba-d, tesɛa-d aqcic, mbeɛd tesɛa uguren, ayen i tt-iǧǧan d tagallit neɣ d reffu, tettɛawad ara. Tamezwarut daymen, Racida, nettweṣṣi-d belli yiwen ilaq ad iggal. Ur teggal ara. Axaṭer agalli d ttbut, d ddalil, d lbayina, ma yella ur nesɛi ara lbayina. Amek i d-yusa di lḥadit, البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. Lbayina d win ad d-yinin wagi d ayla-w, ad s-nini awi-d Ddalil, awi-d ttbut, awi-d une preuve. Ma yella ulac aucune preuve, ad s-nini win akken i inekkren, ad s-nini ggal. Ad s-yini le juge, juge de paix, ad s-yini ggal. Atan agalli anda ilaq ad t-nessexdem. D awal n Ṛebbi ɛzizen, d awal yesɛan ccan, d isem-is ɛzizen, amek i d-neqqar, i d-ixelqen kulci, ur t-tessexdameḍ ara. Yal tamsalt anda tzeɛfeḍ, ad tessexdmeḍ Ṛebbi subḥanahu. U tella l'aya, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ṛebbi qal: لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ur ttarram ara isem n Ṛebbi di kul ḥaǧa, yal taɣawsa, wa tettgallam. Anda nniḍen yenna-d: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Ya Ṛebbi subḥanahu ur yettḥasab ara yiwen ma yella yeɣli-d awal-agi n tgallin bla ma yewwi-d, yeɛni, nniya. Bla ma nniya, tin Ṛebbi ur yettḥasab ara. ولكن يؤاخذكم, dans contrepartie, ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته, dagi, am tagi, am tamsalt-agi n weltma-tneɣ. Dagi, ṣafi, terriḍ-d nniya-nni. Terriḍ-d nniya, teggal, am Zakiya-agi teggal belli atan tesɛa seg wul-is, belli tesɛa mmi-s aṭas n lmacakil, aṭas n wuguren, teggul ur d-tesɛu ara wayeḍ, ad texdem lasbab i wakken ur terfed ara. Dagi, lkeffara-ines, إطعام 10 مساكين. Dagi, wakken ad tkeffer wanect-agi, ad texdem ayen akka i d-nniɣ, mbeɛd ma yella terfed, maɛlic, ad tessečč 10 imeɣban, ma yella txeddem. Ad tessečč 10 imeɣban, 10-agi imeɣban, أوسط ما تطعمون, yeɛni au milieu, juste milieu, ccɣel ma d-iniḍ 12000, 13000 i yiwen, à peu près. Neɣ ma yella tesɛa llebsa, ad sen-tefk llebsa, yeɛni, yelhan, yettrusun, i 10 imeɣban. Ma yella ur tesɛi ara idrimen, dagi, ad tuẓam 3 ayyam, فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Ad tuẓam 3 wussan. Akkagi, mbeɛd ma terfed, maɛlic. Maɛlic, tanemmirt a ccix. Nruḥ arma Zahiya, Zahiya tenna-k-d tamsalt-agi n yidrimen daɣen i d-yuɣalen zzakat. Tenna-k umeɛna tikkelt-agi d tamsalt-nni xelḍen yidrimen-is nettat d wergaz-is. Tura nekkni ur nezmir ara ad s-nini kemmini ad tcemmeḍ iman-im deg wayen la yesɛa argaz-im. Wagi, amek i qqaren akkagi tura, ذمة, yeɛni, illa i yettmuqan ذمة مستقلة, yeɛni استقلالية الذمة. Yeɛni, yal amdan ad t-iḥaseb Ṛebbi weḥd-s, amek i qqaren, kul yiwen deg uẓekka-ines. Kul yiwen ad inṭel weḥd-s. Kul yiwen ad inṭel weḥd-s. Ɣef wannect-agi, tameṭṭut-agi tesɛa idrimen. Ad twali ayen i tesɛa. Ayen i tesɛa, elle n'est pas obligée même pas s-tini i urgaz-is belli aql-i zekkaɣ, bac ur tawi ara ugur, yaxi ttxelliṣen-tt-id. Axaṭer yeggul deg-s. Maɛlic, yeggul neɣ ur yeggul ara, wagi d ayla yesɛa netta. Walakin ayen i tesɛa tmeṭṭut d ayla-s, akka, d ayla n lfuqara u lmasakin, d lwaǧeb i t-id-ikellef Ṛebbi, amek i ikellef argaz. Mačči d lmeɛṣiya, a ccix. Ulac lmeɛṣiya deg wannect-agi. F ayɣer? Axaṭer Ṛebbi subḥanahu ikellef-itt, ikellef-itt i wakken ad tessufeɣ leɛcur. Tura ad twali acḥal i tesɛa, ines, d ayla-s, environ ayla-s. Mbeɛd, ayen as-d-ikecmen seg idrimen nniḍen, ur tettuci ara ugad-nni n lbanka i yellan ɣur-s. D ayen as-d-ikecmen, ad tessufeɣ. Yeǧuz, yeɛni, mačči obligé ad truḥ ad d-tekkes ugad-nni yellan. Non, non, ur tettuci ara ugad-nni. Par exemple, gal tesɛa 100 melyun, yak akka. Ad tessufeɣ 2 melyun d nnefs. Mi s-d-kecmen idrimen, ansa s-d-kecmen, ama d la paie, ama d kra, ad tessufeɣ 2 melyun d nnefs. Ur s-qqar la walu. Wagi d lwaǧeb n Ṛebbi subḥanahu. Tura am tin akkenni n Firɛawn. Firɛawn asmi wigad-nni Sidna Musa ɛalayhi ssalam, yenna-as, ilaq ad tamnem. Ilaq ad tamnem, ad tamnem s Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd mi umnen, acu sen-ifa? Ini-asen, tumnem uqbel ad yi-d-cawren? Amek? Ula d liman ad tamneḍ s Ṛebbi subḥanahu, bḥal ccawra. Ma huwa d lwaǧeb. Yiwen ad yeẓẓal i Ṛebbi, yiwen ad izekki i Ṛebbi, yiwen ad, d lixlaṣ wagi, ncallah, ur txeddem ara ugur. Ur ilaq ad texdem ugur akked urgaz-is, idrimen-is ad ten-teǧǧ akkenni, ugad glan di lkunt. Tura ma yella tezmer tqenneɛ-it akka, d lwaǧeb ula netta ilaq ad izekki, axaṭer tagi d lfariḍa ar yal amdan, nekkni d inselmen, u Sidna Abi Bakr Ṣeddiq iqqar-d belli ur ilaq ad iferreq amdan i yumnen s Ṛebbi gar taẓallit akked leɛcur. Smeḥ-iyi kan a ccix, ad d-nernu deg wawal-ik di zzakat-agi, axaṭer llan yimdanen ahat ur ttferriqen ara gar zzakat akked ṣṣadaqa ǧariya. Ṣṣadaqa-agi kan, ṣṣadaqa d zzyada. Zzyada. Walakin ṣṣadaqa-agi, win ur yesɛan ara nniṣab yezmer ad iṣeddeq. Ur sɛiɣ ara 40 melyun, sɛiɣ 1 melyun, ad kkseɣ, ad fkeɣ 10000, ad kkseɣ. Tagi d ṣṣadaqa, tagi ma tebɣiḍ, ur ttḥasab ara Ṛebbi fell-as. Walakin ma yaweḍ yiwen d amerkanti, Ṛebbi subḥanahu d amerkanti, il est riche. Wagi ilaq ad ikkes cwiya, ad ten-yefk i yimeɣban. Wagi azekka yawm lqiyama ad d-bedden imeɣban, ad k-ḥasben. Ad k-inin wagi d ayla-nneɣ. Ayen ur ɣ-t-id-tefkiḍ ara. Nekkini d lǧar lliɣ d ameɣbun, kečči tesɛiḍ, ur yi-d-tefkiḍ ara. Keččini teččiḍ kan, tettwaliḍ kan, ala, nekkni idrimen-agi d'abord n Ṛebbi subḥanahu. Lqaɛa-agi akk n Ṛebbi subḥanahu. Aya, nuɣal plus que ça. Lqaɛa, lɛebd ayen i s-d-ifka Ṛebbi n tezmert, leɛqel, ifassen, iḍarren, d Ṛebbi i t-ireẓqen. Donc, yakk lasbab, s wacu i d-tewwiḍ idrimen, d Ṛebbi subḥanahu i ten-id-ifkan. Ɣef annect-agi, yiwen ad ikkes cwiya en plus, 2,5%. 2,5%. C'est négligeable. C'est négligeable. 2,5. Di 100 melyun ad tessufɣeḍ 2 melyun. En plus, yiwen ubrid deg useggas. Yiwen ubrid deg useggas. Yeɛni, amek i ad yehdu Ṛebbi, ncallah. Cahadat zzur, akka i d-tenna Zahiya, tenna-k teḥḍer akkagi, nezmer ad d-nini akka tessen-itt, ur neẓri ma d argaz neɣ d tameṭṭut, teqreb akka ar ɣur-s. Tenna-k ḥeḍreɣ asmi d-tcehhed akka cahadat zzur, u tenna-k ayagi yegla-d s waṭas lmaḍerra, aṭas n wuguren i d-tewwi ccada-agi tmeṭṭut-agi neɣ ɣef urgaz-agi. Tamezwarut, cahadat zzur min lkabair. D taberkant tameqqraḥant anda Ṛebbi ur tt-yettsemmiḥ ara. Ur ttsemmiḥ ara cahadat zzur. Acu lmeɛna-s cahadat zzur? Ad d-tiniḍ lɛebd-agi yexdem, netta ur yexdim ara. Ad d-tiniḍ lɛebd-agi yexdem, netta ur yexdim ara, neɣ ur yexdim ara, netta yexdem. Les deux. U, yeɛni, ad tcehdeḍ ayen teẓriḍ, twalaḍ belli mačči akken teḍra temsalt. U d lkabaira, d taberkat, yiwwas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqim akka, yenna-yasen: ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟ Ad wen-d-iniɣ akk tameqqraḥant. Nnan-as: بلى يا رسول الله. Yebda yenna-yasen: ألا قول الزور، ألا قول الزور، ألا شهادة الزور. Tlata iberdan. Armi d-yenna ṣṣaḥaba-nni: يا ليته سكت. Bɣiɣ ad yessusem, axaṭer yuɣal d azeggaɣ, Ṛṛasul yerfa, yekker-d, yekker-d. Yella yeqqim, yenna-k كان متكئا فجلس. Ibedd-d, yenna-k ibeddel udem-is, yuɣal d azeggaɣ, idammen akka ulin. As-yeqqar, balakut, balakut, balakut. Yezmer, axaṭer tamgerṭ ad teɣli, yezmer lɛebd ad iberru i tmeṭṭut-is, yezmer dderya ad teffeɣ i ṭṭaɛa n lwaldin, cahadat zzur d lkabira min lkabair. U yella di Lqur'an Lkarim. اجتنبوا قول الزور. Ṛebbi yenna-d: اجتنبوا الأوثان, uqbel annect-agi yenna-d kksem akkin ccirk. Mbeɛd yenna-d: اجتنبوا قول الزور. Am i-d-nnan lɛulama ccɣel awtan, ccɣel am ccirk billah, yettemcabi ar win icerken s Ṛebbi subḥanahu. Axaṭer yessemlal Ṛebbi fi nefs l-aya. Dans le même verset, ihḍer-d ɣef wigad icerken s-is, akked wigad ixeddmen cahada n zzur. Af ayɣer? Axaṭer wigad icerken d cahada n zzur. Win icerken s Ṛebbi acu-t? Cahadat zzur. Kini Ṛebbi yesɛa mmi-s neɣ kada kada, cahadat zzur. Icehhed ayen ur yellan ara. Kif kif am win icehden ɣef lɛebd kadalik, wayen ur yellan ara icehhed fell-as. Wagi ilaq ad d-nini belli ilaq ad nnebbeh mliḥ, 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 mliḥ. ما يلفظ من قول, ayen ad d-yeffɣen seg yimi n lɛebd, إلا عليه رقيب عتيد. Ṛebbi yenna-yak, yerra lmalayka ad cehden yawm lqiyama fell-as. Ddnub ameqqraḥan, ilaq yiwen ad yerr aḍar, ilaq ad itub, ad yesteɣfer Ṛebbi, u ad iḍleb ssmaḥ a lɛulama. Cahadat zzur, ad teḍleb ssmaḥ. Axaṭer yella acu yegla-d s wuguren. Uguren imeqqranen. Ilaq ad iruḥ ad iṣleḥ nnefs-ines, ilaq ad iɛzem ur yettuɣal ara, ilaq ad indem, u ad yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu. Aṭas n cahadat zzur akka i d-tenniḍ i d-yettuɣalen, amedya kan ad ak-yini akal-agi inu neɣ talast-agi syagi netta, mačči d ṣṣeḥ. Aṭas n temsal i icudden ɣer ccahada n zzur. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ad nruḥ ar Ǧamila. Ǧamila, akka i ɣ-d-tenna ɣef mmi-s, ad t-yerḥem Ṛebbi, seg At Dwala acḥal d abrid akka, tessawel-d yiwet tikkelt. Teḥka-d ɣef llebsa-ines, wagi d aseqsi-ines amenzu. Ilaq ara tamezwarut Ǧamila, ad yerḥem Ṛebbi aqcic-agi, ncallah, d win ay idafɛen fell-as yawm lqiyama, ncallah, ayen iruḥen Ṛebbi netta i d-ittɣramen yawm lqiyama. Ṛebbi yenna-d ukan ad ak-ikkes di ddunit, ad k-id-yerr di laxert, d Ṛebbi i yettaken, d Ṛebbi i yettekksen, d netta i yettaken, netta i yettekksen, هو الرزاق، هو صاحب القوة، كل نفس، يعني، تموت، يعني yekteb Ṛebbi wakken ad truḥ si ddunit-agi, ulac win ay yeqqimen dagi, ala Ṛebbi subḥanahu ay yeqqimen, u Nnbi ucbiḥ s lekmal-is, inna-yas Ṛebbi: إنك ميت وإنهم ميتون, keččini temmteḍ, medden akk ad mmten, ulac win ay yeqqimen di ddunit-agi. Tamezwarut, ncallah, ad s-nedɛu Ṛebbi wakken ad tt-iṣebber, i wakken ad d-tawi nniya belli Ṛebbi ad tt-iǧazi ǧaza ɛaḍim. إنما يوفى الصابرون أجرهم يوم القيامة بغير حساب. Win iṣebren, Ṛebbi subḥanahu ad t-iṣebber. واصبر وما صبرك إلا بالله. Ṛebbi subḥanahu, yeɛni, ma yella yekkes-ak lḥaǧa di ddunit, netta i yeẓran acu i inefɛen, netta i yeẓran ayen yettḍurrun, ayen n dir, هو يعلم وأنتم لا تعلمون. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ncallah d'abord ad tt-iṣebber Ṛebbi, ncallah ad tt-iǧazi, ncallah ad teṣber, ad tkemmel, ad tɛic, ad tidir. Ama Tamsalt deg iceṭṭiḍen-nni, tessared-iten, une fois tessared-iten, donc iruḥ nnajasa fell-asen, tebɣa ad ten-tejmeɛ, ulac walu fell-asen. Ulac walu ma la tjemɛeḍ ayen, yeɛni, i twalaḍ yeɣlay. Tura, lmuhim, ur ilaq ara ad yuɣal d asmekti, ad d-ittmektay, ad tettruḍ kul ma t-id-twaliḍ, kada. Ma yella d nnajasa, xaṭer llan idammen, walakin idammen-agi, ma yella tessardeḍ-ten, tessardeḍ mliḥ, tessufɣeḍ-ten ayen i ilaqen, maɛlic, yeɛni, ulac walu fell-as wannect-agi. Aseqsi wis sin ɣef targit. Nekni nenna-d belli deg targit, yeɛni, ur d-nessufuɣ ara s-is leḥkam ccerɛiyya. Leḥkam ccerɛiyya, yeɛni, acu txedmeḍ, acu txeddmeḍ ara. Est-ce que d leḥlal neɣ d leḥram, wala i targit ad xedmeɣ akka, donc ad xedmeɣ, wala belli lɛebd-nni yeḍlem, donc yeḍlem, yenna-yi-d, donc non, annect-agi, non, ur yelli ara annect-agi di ccreɛ n Rebbi sebḥanu. Lmanam-agi irkelli Rebbi isemma-yasen أضغاث أحلام, أضغاث أحلام, aḍɣat d lḥaǧa ixelḍen irkelli, ḥaǧa ur yesɛan ara vraiment une grande importance, yeɛni, ar Rebbi sebḥanu azal, f annect-agi, yeɛni, ulac acu ad texdem, ayen ad twaliḍ, ttu-t, yeɛni, ma, ncallah d lxir kan, ncallah. Mazal-itt tennuɣna, neṣṣaḥ, walakin ilaq ad tennuɣni f annect-agi kulli. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ad nruḥ ar Kahina, Kahina i d-iseqsan tamsalt-ines, neɣ tesɛa uguren d wergaz-is, ssebba d dderya, mbeɛd dderya tɣil d nettat i yellan d ssebba, tura d argaz-is, argaz-is yugad iruḥ ad idawi. Tura, tḥeyyer aṭas, tḥeyyer aṭas. Tamezwarut, Rebbi mi yecreɛ zzwaǧ gar argaz d tmeṭṭut, yerra umi neqqar lḥikma, ɣef acu, ɣef ayɣer. Aṭas n lḥikam i yella, aṭas n lfawaid i yellan. Il y a plusieurs objectifs. Aṭas les objectifs. Parmi les objectifs, ad yesɛu yiwen dderya. Wagi, c'est un objectif. Mačči le seul, mais c'est un objectif. Yeɛni, aṭas n lumuṛ. Bac ur yettruḥ ara ar lḥaram, ad iruḥ ar lḥalal. Wagi tani d ccehwa, ad iruḥ ar lḥalal, yettruḥ ara ar lḥaram. Wagi, c'est un objectif. Wagi d lhadaf daɣen. D iswi, iswi, yeɛni, n zzwaǧ. Ɣef annect-agi tura, ma d-as ad twaliḍ, tameṭṭut-agi tebɣa à tout prix ad tesɛu dderya, d lḥeqq-is, d azrif-is. D azrif-is, c'est un droit. C'est un droit, wagi am urgaz yesɛa le droit-agi, tameṭṭut tesɛa le droit-agi. Rebbi yefka-t-id pour les deux. Tura ma d lebɣi ad tqenneɛ argaz-is xir i wakken ad idawi. Fiɣer tan tɛac yid-s 9 iseggasen, 9 iseggasen, yelha ma yella ad iruḥ ad idawi, s lxuṣuṣ ma yella nnan-as-d d lḥaǧa, yeɛni yezmer ad idawi lɛebd. Ad twali lɛibad, yeɛni, qerben ar ɣur-s, wakken ad hedren yid-s, ur ttruḥ ara directement ar uberru. Nekni, on va pas dire, ah, maɛlic, tenna-d axaṭer-nni, ur bɣiɣ. Ami bḍa, aql-i ɛyiɣ, aql-i, i, walakin ilaq, amek i d-nenna, zzwaǧ-agi yesɛa aṭas n objectifs, ilaq ad twali, llan kra iswiyen deg-s, llan kra xuṣṣen. Wigad-nni i ixuṣṣen akkenni, ad tḥewwes amek ad teṣleḥ argaz-agi-ines. Ad teṣleḥ, ad tedɛu Rebbi sebḥanu, ula di lweqt n lanbiya, aṭas i llan ur sɛan ara dderya. Sidna Zakariya, Rebbi sebḥanu ur s-d-ifka ara dderya. Sidna Ibrahim, ad naqel ur yesɛi ara, armi yedɛa Rebbi sebḥanu, meqqer di leɛmer, ad idɛu. Aṭas i nessen armi d 10 snin yuɣal yesɛa. Llan kra 15 n sna, fi yerẓeq-iten-id Rebbi, ur ilaq ad teyes. Ur tettruḥu ara ar uberru. Aberru-agi ilaq d aneggaru, madam d wagi kan i d ugur, ilaq ad tehder akked urgaz-agi, netta ad isebbeb, ad dɛun Rebbi sebḥanu, d netta i d rrezzaq, يهب لمن يشاء الذكور، ويهب لمن يشاء الإناث، ويزوجهم ذكورا وإناثا, yeɛni ad sen-d-ifk ama d arrac, ama d tullas, ama ad sen-d-ifk aqcic d taqcict, ma yebɣa Rebbi sebḥanu. كن فيكون. ويجعل من يشاء عقيما. Umi yebɣa Rebbi sebḥanu lɛebd ur yesɛu ara netta i yeẓran anda yella lmaslaḥa, lxir. Nekni ur ilaq ad neqḍeɛ layas ar Rebbi sebḥanu, qqaren-ak خزائن الله, yeɛni lxazayen n Rebbi sebḥanu, yeɛni bla lḥudud, ulac lḥedd yis-sen. Ad idɛu yiwen Rebbi sebḥanu akken ad t-id-yerzeq. Ncallah. Nekni ur d-nweṣṣi ara truḥ ar uberru. Nruḥ ar Wiza si Buzgan, tenna-d ɣef tmurt, nessaram ar deqqal berru tewweḍ ad tessiwel. Nesɛa Jeǧǧiga, tefka-d tlata iseqsiyen, tenna-yak melmi ara yili wawal d nnamima. Xaṭer tilawin ẓriɣ akken nhedder s waṭas, ṣafi, sefhem-d acu melmi nnamima. Ad t-id-nessefhem mliḥ, Jeǧǧiga, aseqsi-ines s wazal-is, axaṭer d ayen yettilin di tmetti, di la société. Tamezwarut, nniya. Kullec s nniya. Rebbi, asmi i d-ihder ɣef ddnub, daymen nniya. Asmi Rasul sallam ihder-d, yenna-d: "إنما الأعمال بالنيات." Yal lxedma txedmeḍ, Rebbi ad iwali acu nniya-inek. Tura ma yella i d-tiniḍ keččini nniya-inu, bɣiɣ lxir i yiwen, yak akka. Ad nuɣal ar lḥaǧa nniḍen. Hal tara lxedma-agi-ines d ayen yelhan? Ula ma yella nniya-inek telha, ma yella lxedma d lxedma iɛewjen, n dir, ad k-d-iniɣ ur tt-txeddmeḍ ara. Ur tt-txeddmeḍ ara. Axaṭer d ayen iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanahu. Tagi ilaq, bɣiɣ ad d-iniɣ llan sin ccuruṭ. Tamezwarut d nniya. Yiwen ur ilaq ara ad yesɛu nniya i wakken ad yessefsed lɛalaqat gar sin imdanen, gar argaz d tmeṭṭut, gar imeddukal, gar yiwen akked tameddakelt, gar dderya, akka, yeɛni sin bɣan ad zawaǧen, ad truḥ ad tkecmeḍ iman-ik i tlemmast, yeɛni nniya. Nniya d tamezwarut. Ma yella tesɛiḍ nniya n dir, atan Ṛebbi subḥanahu ad k-iɛaqeb fell-as. Xaṭer nniya-inek d ayen ur yelhan ara. Tebɣiḍ ad tferqeḍ. Win yettferriqen d cciṭan, wagi c'est vu et connu, waḍeḥ di Lqur'an, di laḥadit, belli win yettferriqen tagmat, win yettferriqen argaz d tmeṭṭut, win yettferriqen, même l'aya waḍḥa ɣef qissa n Sidna Suleyman, asmi d-yehder Ṛebbi ɣef ccayaṭin, acu i d-yenna ɣef ccayaṭin? Yenna-yak, yeɛni, qissa meqqret, walakin i laxir, yenna-yak: يفرقون به بين المرء وزوجه. Ccayaṭin acu xeddmen? يفرقون به, xeddmen ssiḥr i wakken ad ferqen ayen yejmeɛ Ṛebbi subḥanahu, ayen icudden. يفرقون به, ay s ssiḥr-agi xeddmen, s ccɛwada-agi, nniya-nsen, atah nniya-nsen, nniya n ccayaṭin, ad sferqen gar sin i yemlalen. Afraq-agi ɛamal cciṭan, wagi d Ṛebbi i t-id-innan. Ṛebbi i t-id-innan, d-iqqar wagi ur ttferriqem ara. Au contraire, nekkni yenna-yaɣ-d ṣelḥem gar lmumnin. Menna-d ma yella sin mceččawen, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Yenna-d ṣelḥem gar-asen. Ma twalim times tekker, ruḥem sexsim times. Mačči ruḥem ceɛlem times. Win iceɛlen times, win yerni iḥemmlen ukan ad ferqen ulawen, wagi d lxedma, d ccɣel n cciṭan, ɣef wanect i ula qqaren ana. Amma melmi ad tsemmi nnamima, nnamima d win ileḥḥun, amek i d-yecreḥ Nnbi ucbiḥ, gar sin, yeɛni irennu awal, yettawi yettarra, i wakken nniya-ines ad iferreq. Lmeɛna-s ad s-yini i urgaz-agi, atan acu d-inna, wihin ad as-yernu cwiya, ad as-yenqes cwiya, atan acu i d-inna, wayeḍ kada, alamma ferqen. Mbeɛd ad yefreḥ. D ta i d nnamima. Nnamima ad txedmeḍ i wakken ad tferqeḍ. Amr-agi ulac lḥaǧa ur ibanen ara, d ayen ibanen. Wa ad yili lferḥ, tikwal. Ad yili lferḥ, bien sûr. Xaṭer cciṭan yefreḥ. Wagi d cciṭan min al-ins, d cciṭan walakin d lɛebd, walakin d cciṭan. D cciṭan axaṭer yefreḥ mi ferqen ulawen, mi ferqen ayen yeɛni yejmeɛ Ṛebbi, mi ferqen iẓuran, mi ferqen idammen, netta ad iruḥ ad yettferriǧ, ad yuɣal ad ikemmel ad ihedder, yefreḥ s wacu ay yefreḥ ma iwali bḍan, ma iwali bḍan, ma iwali kul yiwen iruḥ deg ubrid weḥd-s, wagi d ccayaṭin u Rasul ṣallam. Yiwen ubrid, mceččawen akkagi Lanṣar u Lmuhajirin, akkagi bayn Laws u Lxazraj di Lmadina, mceččawen, yerna kan cwiya wawal, yekker-d. Yenna-yasen: هذه جاهلية, ǧǧemt akkinna, فإنها منتنة, d ayen n dir, d nnajasa, d akken, ǧǧem akkinna lǧahiliya. Yuɣal kul win as-yessawal i wagi, i wakken ad ttwaferqen ulawen. Yenna-yasen: xlaṣ, Ṛebbi yerra-ken d atmaten, yenzel-d ddin, ini-d belli lmumnin ukli d atmaten, ula qqara wa ad iferreq wa. Wagi, en plus, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, d awal i d-nnan, d awal yernan, mačči même pas d nnamima. Taggara ma yella d nnamima. U nnamima-agi, yehder-d Ṛebbi di Lqur'an kan fell-as, nnamam, yehder-d f nnamam-agi, min lkabair. Nnamima-agi, am cahadat zzur-nni d-nehder fell-as, nnamima min lkabair, lɣiba, u nnamima akken i lḥut. Nnamam-agi d win, yeɛni, iḥemmlen ad ilḥu gar imdanen, u ad ittawi awal, awal-nni as-irnu, as-isenqas, alamma yewweḍ isefraq gar imdanen. Nessaram ad d-ihder Ṛebbi. Ncallah, ad beɛden lmumnin, lmuminat f leɛmal n ccayaṭin. Wagi, Ṛebbi yeqqar-d: ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Wagi d iberdan n cciṭan. Ay, ɛafi Ṛebbi s-is, ncallah. Tanemmirt. Nruḥ ar useqsi-ines wis sin-nni, ki d-teḥka. Tenna-k ixdem-iyi ayen n dir, nekk ttarraɣ-as s wayen yelhan, tenna-k ma d lxir i xedmeɣ, neɣ? Tura, lxir, وافعلوا الخير. Ṛebbi yeqqar-d: وافعلوا الخير. Xedmem lxir. Xas yiwen ixdem الصلاة وآتوا الزكاة وافعلوا الخير. Ixdem lxir. Lxir ay yexdem yiwen d ayen, yeɛni, yessefraḥen, d ayen yessekcamen lferḥ ar ulawen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam xeddmen-as cceṛ. Lmucrikin illa ixeddem-asen lxir. Llan deɛɛun-as s cceṛ, netta ideɛɛu-yasen s lxir. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Qqar-as Ṛebbi ur ẓran ara, Ṛebbi hdi-ten-id, Ṛebbi err-iten-id ar ubrid. Yeɛni, lɛebd lmumen d lumma tineslemt, nekni d lumma tineslemt, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. Lmeɛruf acu-t? D ayen akk yelhan. تأمرون, teqqarem i medden xedmem lxir, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Iqqar-d Nnbi ucbiḥ, yeɛni, xedmet lxir, ad tafemt. Qqaren-ak lxir, lxir yettfaras, yeɛni, tfarseḍ melmi d-yusa tagnit n lxir, fares-itt i wakken Rebbi ad k-yefk laǧer lɛaḍim. U lxir ad txedmeḍ di ddunit, ad tafeḍ di laxert, di lmizan, yawm lqiyama, Rebbi يضع الموازين القسط, s lɛadl. Yenna-yak ma yella tamecṭuḥt txedmeḍ akkagi, ومن يفعل, yeɛni, مثقال ذرة من خير يره يوم القيامة, iwali, mačči kan ad t-iwzen Rebbi, ma twaliḍ, ma yella ḍerra, yeɛni, ma d-nini, d aɛeqqa n lleft, kan kamital, aɛeqqa n lleft, yeɛni, ma d-nini, d axeclaw amecṭuḥ akkagi n lxir, yawm lqiyama twaliḍ, Rebbi yeqqar-d, xedmet lxir i wakken ad tafemt, u Nnbi صلى الله عليه وسلم d netta irkelli i d lqudwa, d netta i ixedmen ayen yelhan i widak i s-ixedmen ccer. Nekni tameṭṭut-agi, taqcict-agi Zeǧǧiga, ad txeddem lxir, ad tkemmel ad txeddem lxir, ur twali ara i ccer ad s-xedmen. Ncallah ad iṭṭuqet lxir a ccix. Ncallah. 26 12 90 41, 26 12 90 44, ad d-nernu asiwel aneggaru. Arab, a lxir. A lxir a gma. A lxir. Axir. Ala jmal, merḥba yes-k. Aql-ak akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ma tebɣiḍ ad tseqsiḍ. Ccix Burbiya. Anɛam, ih. Anɛam a Ccix, bɣiɣ ad k-in-sseqsiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Anɛam. Nekkini ur ttwaliɣ ara, nekkini je suis un aveugle. Ncallah Rebbi ad k-yefk laǧer lɛaḍim, ncallah. Ncallah. Bɣiɣ ad k-qqareɣ, steqsaɣ ayagi iɛeddan, nniɣ-as qiyam llil, nnan-ak telha d ssadaqa i lwaldin. Anɛam. Hal tara ma tella d ṣṣeḥ neɣ ala? Anɛam. Yerbeḥ, yerbeḥ. Daɣen xeddmeɣ cwiya n nnafila, mi ara ẓalleɣ lefjer yakk d ṣṣbuḥ. Anɛam. Qbel Rebbi. Ẓriɣ yiwen ccix yenna-yi-d ur ilaq ara ad txeddmeḍ nnafila mi ara tẓalleḍ ṣṣbuḥ. Yerbeḥ. Wagi d aseqsi-inek? Aseqsi-inu d wagi. Yerbeḥ, ad tesleḍ ihi. Xaṭer ur ɣ-d-iqqim ara aṭas n lweqt, a gma. Ad tesleḍ i tiririt. Di lpust. Di lpust. S ttawil n ṛṛadyu. Akka, a Ccix, ad d-nernu kan ɣef useqsi n Zeǧǧiga, anda i tenna ad d-awiɣ aneggaru. Tenna-k ad d-reḍleɣ idrimen ad bnuɣ axxam. Tura, arḍal idrimen i wakken ad tesɛuḍ axxam, axxam d ḍarura, a lɛulama, win ur yesɛan ara axxam, u ilaq ad yesɛu axxam, yerḍel-d, maɛlic, ad ikcem di bab ḍarura, mačči d lḥaǧa, d lkamaliyat neɣ acu, d axxam, i wakken ad tesɛuḍ axxam, wagi maɛlic. Di ddari. Di ddari iman-is. Arab, dɣa iseqsiyen-agi i d-iseqsa, ssarameɣ akka isell-d, u aṭas i ɣ-d-isellen akkagi, sɛan daɣen i tafat deg wulawen-nsen, xas ur ttwalin ara, ttwalin s wul-nsen. Arab, si Micli anda i k-d-yenna, inek qiyam lleyl, inek mi yelha ṣṣadaqa n lwaldin. Tamezwarut ilaq ad, yeɛni, ad t-neckeṛ mliḥ, axaṭer d win yettwalin ara, walakin atan ibedda f tẓallit-ines, xas akken yettwali ara, ay yesteqsa, yeɛni, ɣef qiyam lleyl, ɣef annect-agi yiwen ma iwala akkagi wid ixuṣṣen, u qerben ar Rebbi sebḥanu, u amek i d-nniɣ, yettwalin s tafat n wul. Xaṭer nnur d ma yili yiwen yefka-as-d Rebbi la tranquillité, yefka-as-d ssaɛada nnefsiya, yefka-as-d rraḥat lbal, yefka-as-d ula ma yella ur yesɛi ara aṭas, aṭas n cci, walakin ma yertaḥ akkenni, yeɛni yettaf iman-is. Ncallah, Arab-agi s widak, yeɛni ufan iman-nsen, ufan s tẓallit-agi-nsen. Ama aseqsi n sin i yesɛa. Tamezwarut, qiyam lleyl i baba-s, yeɛni yemmuten, nekkni taẓallit ur tezmireḍ ad tẓalleḍ ɣef win immuten. Wagi iban d awal, yeɛni, n imusnawen irkelli merra. Iǧuz ad tefkeḍ ṣṣadaqa fell-asen, ad sen-tedɛuḍ deg yiḍ ma yeẓẓal, ad sen-idɛu. Ddeɛwa-nni ad sen-idɛu, tinna ddeɛwa xir n kulci. Ddeɛwa-nni ad sen-idɛu di qiyam lleyl, netta ad ittẓalla iman-is, walakin ddeɛwat-nni i lwaldin. Ddeɛwat i lwaldin d lḥaǧa, yeɛni, ifazen akk, lḥaǧa yelhan akk merra, ma sen-tedɛuḍ di qiyam lleyl. Ama aseqsi n lefjer akked ṣṣbeḥ, nnafila, ulac nnafila i melmi? Ma neẓẓul ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, après ṣṣbeḥ, ulac nnafila, لا صلاة بعد الصبح neɣ بعد الفجر حتى تشرق الشمس. Ama lefjer ad iẓẓal, ad iẓẓal snat n tfejrt, وهي ركعتين, mi yekfa lefjer ركعتين, ad iẓẓal ṣṣbeḥ snat n terkiɛin, mbeɛd ulac taẓallit. Après. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, mi d-telliḍ dina. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-issawlen, ssarameɣ nerra-d ɣef tririt-nwen.